Enda kusuan, bacang lacina. I Gurusinga, derken Kuta Kaban. Mari ka dage sibegiken lagu si berikutna, alu judul laguna Rehkenca Percuban. Bas kerina gampar geluhta, minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia. Perbeben persoalen masalah rusur rumput-rumput reh ku tengah-tengah kegeluhenta. Perbeben e desken kuan-kuan kalak Karo bagi ketang-ketang pasule. Langa dung ketamen e enggo reh si man puyuhen. Langa dung tangkelen e enggo ka reh si man ukuren. Tapi kerina i tengah-tengah kegeluhenta enda, ukur gulut, ukur serbut, mari pindo gegeh man Tuhan, sebab Ia si ngkelini kita. Baban geluh paksa gulu, Tuhan Yesus si ngkelinisa, gelah ukur ula serbu, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia. Geluh enda erpaksa-paksa. Lit paksa senang, lit paksa susah. Lit paksa tawa, lit ka paksa ngandung. Lit paksa ras, lit ka paksa lanai ka kita ras. Bagem i bas sada paksa reh kegogon, turah kerison, meriso melenget, erkiteken kekelengen i tengah-tengah jabu, lawes nadingken kegeluhen enda. Tapi nina ende-endenta i bas berngi si sendah, amin ke lit i bas paksa kegogon, geluhta lit i bas kerison, Tuhan Yesus tetap ngkelini kita, si pindo gelah gegeh nandangi Ia. I bas paksa kegogon, Tuhan Yesus si ngkelinisa, gelah ola kerison, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, perjabun senina turang, maun-maun turahlah bagi ukurta, maun-maun la ka kita siangkan, tapi mari kita nulih kentisik ku pudi, uga marina perjumpanta ras pergulangenta ntah pe ndeharata, e labo sada kebetulen, e enggo bekas tinepa Dibata. Jadi mari siinget perpadanenta man Tuhan, mari siinget janjinta mulihi, maka ula aru ateta i bas litna perbeben i tengah jabunta, tetap kita megegeh, tetap sipindo gegeh man Tuhan Dibata. Kegeluhen perjabun, Tuhan Yesus si ngkelinisa, maun lit la siangkan, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia. Kekelengen Tuhan. Ikirimiken Dibata anak i tengah-tengah jabu, rikut toto ras pasu-pasu si isehken kalimbubu. Meriah ukurta, malem ateta, lanai ukurta ndele. Latih erbintuas, gelah lit uang sekolah, mberat gia baban geluhta, Tuhan Yesus si mbere gegeh. Kitik denga gia anakta, Tuhan Yesus si ngkelinisa. Adi paksa sekolah, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia. Kekelengen Tuhan, bas perdalanen geluhta banci jadi jumpa kita ras pinakit. Biasana pinakit enda la kel ateta bage. Banci jadi pe liah siakap banta adi kita sakit. Padahal usur siakap kita ertoto gelah ola kita jumpa pinakit. Tapi pinakit banci jadi dalan Dibata, gelah kita nggejapken bas dirita lit keterbatasen si membutuhken Tuhan. Bahkan pinakit banci jadi dalanta reh terukna rukur sebab sigejap maka kita membutuhken keluarga. Pinakit mabai kita, gelah banci kita tetap ernalem man Tuhan, dingen tetap terjaga kiniersadanta. Seh maka mulai genduari enda pinakit labo sebuah kutukan, tapi keuntungan. Kune lit penakit sina, Tuhan Yesus si ngkelinisa, enggo latih ngadep-ngadep, minter pindo gegeh bana. Tuhan Yesus si ngkelinisa, bas kerina dampar geluhta, minter pindo gegeh bana, susah ntah senang gia.